longri arlo penang an abangphu bangphi voreng avarsai nangpipo pu pen tangka kerung do-olo. Lasonsi Dhonsing Timung ta inutlo, alangli Assam Bohumukhi Samabai Samiti Private Limited along inut divisional manager lo. Laso ajok penang an abangphu bangphi along pen inut along 60,000 lapen lakh isi an tangka pangrumlo mate tangka runglo. Laso along kadokave bang 300 sose abangphu bangphi do. Bangso bank along voreng anghoi nangpipo pu chak pame amat tangka rung pame ka amat Diphu pen angtan katphitlo. Abank mate sai hem sitame ingkirkla asonsi thekpon longlo. Laso ajok atangka kachepalongji aphan penang an chehang ringtilo tangka kipivet abangphu bangphi atum. Holiram Terang building along mate kangkirkla asai hem along penang an kachesong asai denglo. Arju-ik tha rat pen kaningje alam. Nepam 60,000. La, laso. Komat along ke-en ke? Raju Teron. Koson ha? Raju Teron. Raju Teron. Chuneng aningkan penang ya? Agosto 10 tarik. Neli chini apeng pulote bang 300 sose bo. Diphu, Manja, Berla to. Inut along ko-an an en, nangli chinidun ma? Na inut along adha dunghan mane anuttin kaprek kaprek jat ekta post along thai de, sibara post he. Adha dunghan 50, adha dunghan 70, lason 40, lason he, ke lakh upor ta do lason ta. Nangli ko-an lo pidun ke? Neli bang ke 50 he. Neli aphan abang ke, neke en abang ke Raju Teron he. Anke dak abang ke thom do, neke en ke he. En jamjal atum he. Inut ke Dhonsing Timung lo. Inut abang ke Babul Terang lo. Atum si puji pachoi lapu lapu ya he, neke. Dhonsing Timung pu abang kopi arpu lo? Lake divisional manager. Lake, oh, Hill District. Terang pu abang ante? Lake inspect additional. Nangli ko-an lo pidun ke? Neli ke 60,000 he. Ke chehang lo pote di. Anke thalang, don chehang tha, chehang tha ponsi, non ke office ingkir check lo. Apar ke itum abang tangka neng ke non ke. Le he, klem bom, klem bom lo apar ke, chapor dam bom, dam bom non ke ningkan se part di jo. Salary 1 toka ta longle non ta. Klem arjir ding-olo setame non ke loi ta salary pu abang ke theklongle. Dak bang ko-an ma aphi nangchongsip, bang 300 apoisa kerek pon abangphu atum aphan ke arrest vek nanglo ke. Mate justice tame pi vek nang. Lapu-an helo neli lam thek. Lapen Dhonsing Timung, nanglitum along tangka ke-en aphuthak nanglitum ahin pen kopilo kipuji? Kipuji pu alam thek abang ke lapu helo. Lahai lapuson apoisa nangchongsip mate nangchohang ta mate nangchorek ta lapuson si dokok mate atum abang ke. Lasi keduk mate kelak mate han chojor chot atum aphansi atum ke nangchongthuidet mate lapu chosolai chot atum aphanta nangchongthuidetlo latum abang. Tame laso a-bank non bon cheklo, bon chek pu aphi sami laso apoisa netum aphan nangchevek, nangchevai, nangchevai nai. Kepchevai nangchevai nangchevai. Ahem le dam, ahem ta bon chek, anang thang do ahe. Guwahati le do, Guwahati chimatu jo. Diphu vangji, Diphu ta nangcheklang ahe. Dak bang ko-an ma aphi nangchongsip, bang 300 apoisa kerek pon abangphu atum aphan ke arrest vek nanglo ke. Mate justice tame pi vek nang. Tangka pidunlo laso a-bank along, Assam Bohumukhi Samabai Samiti Limited along. Nelitum aphan salary nangpiji, lasi nigok dam mate salary longle pu amen pensi tangka nangphan cho-enlo. Lapen share nelitum pidun tanglo, neli bang 60,000 pidunlo. Laso non la bang ke nelitum bang ke longle nangpo. Dangpo, thang dangpo, laso pen dak poisa nangthapdun. Po anke laso pensi alangtum abang ke piji pulo ta non puta ardi kethap tame dong vangvedetlo, rat atum kali sum non apor ke agent atum aphan si halatum abang ke nangtum office ke seal cheklo already. Apotsi lahai tangka komat banai chipipo. Lahai question ta rat atum dokoklo. Lasi dak office keklemdun ke employee pen chenglok, agent pen chenglok ta kesunglo. Lapen nelitum pen upline senior atum an ke office divisional manager ta lo, additional manager lahai atum an ta angton pen alangli ke dak Diphu pensi katet, lasonsi nelitum birta longlo. Laso alam ke aphuthak pen nelitum tame office angbong chingvai thusi nelitum ke ladak FA lo, LD dolo, accounting dolo, lapusi nelitum tame phone che-contact pen ba nelitum chehang pen itum kadokave tangka poisa kethapdun atum, loan kipidun atum an abangke itum aphansi non abangke nangkarjudukoklo, lasi laso alam konatsi nelitum clearly pen longpo pu alam ta dolo, lasi nelitum alanglitum aphan phone pen contact bom tame longle, lasi legal notice alangtum aphan pothailo. Legal notice pothai pen setame alanglitum kevangjidet ajok ako nelitum OC along setame dak Diphu thana OC along ta damlo, sir aphan non ke nelitum kedam apuk an ta do-et, lasi laso sir aphan ta alu do, lasi sir abang chok nelitum ripo. Laso. So, thak nanglitum la case kepitang so dolo ba? Case mane nelitum legal notice pothailo, complaint abang ilo. Complaint abang ke la thana along ta complaint pidam. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.